Felly sut deimlad oedd e i chi gael ymweliad interim yn yr ysgol hon a beth oedd yn wahanol am arolygiad craidd ac ymweliad interim? Yn bersonol yym o'n i'n teimlo bod y yr ymweliad interim yn brofiad yym cadarnhaol yym cydweithredol ac adeiladol o'dd e'n timlo fel bo' ni'n rhan o'r broses yn hytrach bod e yn yn ddigwyddiad yy yn yr ysgol. Ie cytuno o'n i'n meddwl odd e l- yym y pwysais ar lawr y dosbarth mwy na falle'r y gwaith papur sy'n mynd gyda pethe a o'n i'n teimlo fel odd lot mwy o sgwrs gyda'r plen- plant a hefyd gyda'r staff. O'n i'n teimlo odd wnna'n gadarnhaol odd e'n bositif yym a o'dd e'n sgwrs broffesiynol hefyd. Felly ynglŷn â y cyfnod rhybudd ma' 'na bump diwrnod gwaith yndoes? Felly ydych chi'n meddwl bo' hynny yn ddigon, yn ormod? I fi odd e'n ddigon achos odd dim gormod o amser gyda ni i or-baratoi mewn ffordd a o'n i'n gallu canolbwyntio ar beth odd isie gneud yn hytrach na'r pethe odd falle ddim ddim yn bwysig yym a hefyd mae'n lleihau yym pwyse ar y ar y staff hefyd yym achos do'dd dim amser i neud unrhyw yym ychwanegiade neu unrhyw newidiade yym fod odd yr yy arlygwyr yn gweld yym yn wel yn ca'l adlewyrchiad clir o o'r ysgol o ddydd i ddydd. Ie cytuno o'n i timlo fel pump diwrnod yn ddigon. Llwyddon ni i ga'l pethe yn 'u lle a pethe odd yn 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 gofynnol iddyn ni ga'l yn barod a o'n i'n timlo fwy o amser 'da ni hefyd i ganolbwyntio ar beth 'yn ni'n neud sef bod yn athrawon. Ie. A gneud o'n gwbwl naturiol o ddydd i ddydd fel petai. Felly disgrifiwch y diwrnod ei hun i fi. Be' beth ddigwyddodd ar diwrnod yr ymweliad interim? Yy fe ddath yr arolygwyr mewn i... Nethon ni gyfarfod â n'w y peth cynta yn y bore dethon ni gyd i'r swyddfa yym o'dd e'n itha anffurfiol do'dd dim o'dd e ddim yn ffurfiol iawn o gwbwl. Na. Yym cyflwyno hunain o'n i'n cyflwyno'n hunain iddyn n'w a wedyn yym dethon n'w draw i'r i'r dosbarth yy yn ystod sesiwn iaith a i fod yn hollol onest odd hwnna'n itha anffurfiol hefyd achos odd yr odd yr arlygwyr yn yym siarad â'r plant odd yym llawer o gyfleoedd i ni ga'l yym trafodaethe anffurfiol anffurfiol ar lawr y dosbarth a yym lot o gyfleoedd i siarad gyda'r plant a gweld eu ymatebion n'w o'n nw'n gallu egluro beth o'n nw'n gwneud a sut o'n nw'n myn' ati i wneud eu gwaith ac yn y bla'n felly odd lot o drafodeth anffurfiol. Ie cytuno yym odd e'n rili anffurfiol. O'n i'n hoffi bod yym yr arolygwyr hefyd yn cymeryd rhan gyda gweithgaredde gyda plant. Yym odd y sgwrs hefyd fel fel wedodd Katie yn broffesiynol on' hefyd o'n i'n ca'l adborth o lawr y dosbarth a o'dd e yn teimlo fel mwy cysurus mewn ffordd i wbod bod dim bygythiad hefyd a bod e'n rwbeth itha naturiol yym a hefyd o ran sgwrs gyda'r plant a gyda'r yy llyfre ac yn y bla'n O'dd plant yn rhan o'r broses hefyd. Lle oedd y ddeialog broffesiynol 'na te yn allweddol i chi i adnabod yr hyn 'dych chi'n neud yn dda yn yr ysgol a blaenoriaethu y meysydd sy angen gwella'n bellach 'dych chi'n meddwl? O yn bendant. O'dd cyfle 'da ni i weud beth sydd yn gwitho i ni... Hmm. ...ar ein taith datblygu yym a'r pethe f- odd yn ddim yn gwitho'n cys- yy cystal hefyd felly odd y drafodeth 'na yn yn bwysig iawn ond hefyd i rhoi hyder i ni i wbod bo' ni ar y trywydd iawn felly odd e'n neis i ga'l gwbod 'ny. Ie odd e odd e yn bositif o ran ca'l ymwybyddiaeth o pethe ni'n neud yn dda pethe ni'n yn amlwg sydd angen gwella gyda ni a hefyd odd e'n helpu i fwydo mewn i cynllun datblygu ysgol a arwain ni mlan o'r ymweliad craidd hefyd. Felly dychmygwch te athrawon mewn ysgol sydd heb gael ymweliad interim, pa negeseuon fyddech chi'n eu cyfleu iddyn nhw? I beidio poeni. Yym nag o'n i'n timlo bo' ni'n ca'l ein beirniadu. O'n i'n timlo fel bo' ni gyd yn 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 cydweithio gyda'n gilydd a yym o'n i nag o'n i'n teimlo bo' ni o dan fygythiad o gwbwl. O'n i'n gweld y pwrpas iddo fe o ran odd e'n arwain mlan o'r ymweliad craidd a o'n i'n teimlo fel odd gyda yr arolygwyr rhyw agenda penodol a o'n i'n teimlo fel gyda'r cwestiyne a'r agenda gethon ni yn flaenllaw bo' ni'n gallu gweithio'n bwrpasol iddo fe ateb y cwestiyne odd gyda n'w wedyn 'ny. Felly 'dych chi 'di ca'l cyfle i fyfyrio yn dilyn yr ymweliad rwy'n cymryd a wedyn bod y meysydd gwella'n bwydo mewn yn anochel i'r cynllun gwella ysgol? Ydi bendant. Mae'n amlwg gyda'r argymellion 'yn ni 'yn ni wedi derbyn ma' hwnna yn naturiol mewn ffordd yn bwydo mewn i i'r gwellianne sy isie ni neud o ran y cynllun datblygu ysgol. Diolch i chi. Felly, i grynhoi, pe baech chi'n gorfod disgrifio y profiad o gael ymweliad interim yn yr ysgol hon, Pa dri gair fyddech chi'n eu defnyddio? Fi'n credu bo' fi 'di defnyddio nw'n barod. I fi byddwn i'n gweud cadarnhaol yym cydweithredol ac adeiladol hefyd. A byddwn i'n dweud rhywbeth tebyg cadarnhaol, bositif a onest. O'n i'n teimlo fel bod y broses yn un onest hefyd. Diolch yn fawr i chi. Dim problem.